para ir a buscar un cementerio. Pero no sé si lo vamos a encontrar. Pero bueno. 7 a Flushing. What is that? That's a gimbal. Look at it. Ah. Stabilize the camera so you can do a beautiful video of YouTube. El nenito me preguntaba que qué era eso y le digo que es un estabilizador y bueno, la mamá, me imagino. Entonces la idea es ir a un cementerio que tiene una linda vista del cementerio hacia aquí hacia Manhattan. Pero cierra a las 4 y media y son las 2 de la tarde, así que no sé, vamos a ver. I've been doing this long exposure for maybe 5 minutes. Estou fazendo essa exposição por uns 5 minutos mais ou menos, tentando pegar o movimento das nuvens lá atrás. Estou tentando agarrar o movimento das nuvens lá atrás e talvez um pouco do árvore, não sei. Pero que lugar pacífico. Bueno, no, cementerio, no voy a pasar, ¿sí? It's very peaceful in here, very quiet. I don't know. I really enjoy coming here.
enjoyed it. Eu gostei de vir aqui, bem tranquilo, longe do barulho da cidade aquela gigante lá, lejos de aquella ciudad gigante ruidosa que me encanta. Pero bueno, así es. That cemetery was something.
was a beautiful, beautiful, beautiful place. O cemitério foi massa. Eu gostei dele muito, muito, muito mesmo. Tuve linda la experiencia del cementerio. Paseamos bastante, anduvimos en subterráneo. Es de día todavía, podemos hacer más cosas. Es cedo ainda, a gente puede hacer más cosas. Mas obrigado por assistir meu vídeo, obrigado por tudo. Thank you very much, you people of the sun. Bye.